Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Sobse foóila hotá óilde, añára fura Ruáingga koumor lidar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár moksód, ibár target, ibár mehénnot, ibár kucíc ki accíl ki buli hoilé, yián añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye fura duniyar muúntu alal elan hoóiyoré di félaiyé. Yián onorá beggúnottú zana asé dé hotá. Ar añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáttu yián kucíc accíl dé, Ruáingga koumor bútore zedún sóhi Ruáingga koumor azadilla buli hoiyóre guruf ókkol uiththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad ar beggún loiyóre milizuli Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla, Ruáingga koumolla bóliyoré amon edde cánti kaim goríbolla bóliyoré ham gorí zaibolla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yiáno onorá beggúnottú sáf goríyoré zana asé. Yáyo mor Ruáingga báiyain ókkol, añára ARSAr torfótti zendilla amir sábe dawot dil, añára yó fítino ehón fura Ruáingga koumoré dawot didde. Mor báiyain, ibá ahéri wokto, wokto hoóde ibá hámica ek dhoilla no táke. Age zendilla óibou, iínoré añára dilor mazé no rakí. Añára ehón zedún Ruáingga koumor bútore Ruáingga koumor azadilla bóliyoré sóhi touror uore guruf ókkol asé, añára beggúlun, añára beggúlun lilla filla Allar waste ettefak óiyoré, ettehad óiyoré añára zodi ham gorí zaidde óite gile, incáallah, summa incáallah, e fura Ruáingga koume azadi hásil gorí faribó, ar mozlum Ruáingga koum ibá zalemor zulumottú najat faibó. Etólla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, milizuliyóre ham gorí zaibolla bóliyoré dawot dir. Yar baade aññí fura Ruáingga koumoré hotá yián zanai dibolla bóli sair. Yián ki bóli hoilé, onorá Bangladecór córkaror becá becí cúkuriya ada goríba. Kiyólla hoi faróne? Ze woktór mazé Ruáingga koumoré Arkanor zominottí zalem ókkole zulúm goríyoré neelai dil, e woktór mazé Ruáingga hondilla accíl, onorá no zano? Ruáinggattú kessú no accíl, no hoor accíl, no soru saman accíl, no hána fina accíl. E thaimor mazé zettót Ruáingga koum ibá dorbodor óiyoré Bangladecór mazé híjorot goijjé, e wokto ibár mazé Bangladecór córkare ar Bangladecór mumen pablik báiyainde e Ruáingga koumoré modot goijjé, sáhara diyé, hána faní diyé, ar izzotor sáñte zaga diyé. Yiánor cúkuriya onorá fura Ruáingga koume goríyoré furai no faribá. Añára yó Bangladecór cúkuriya ar Bangladecór mumen pablikor cúkuriya añára goríyoré furai no fari. Alhamdulillah,